to your favorite modern world. Après une semaine d'abstinence, musicale je précise, j'ai allumé la chaîne et j'ai survolé de nombreux albums. Et tout ou presque m'a semblé excellent. Peut-être à cause du manque. Du coup, j'ai commandé pas mal de choses. Du rétro-prog, du métal, du prog et même de l'indie. C'est tout vous dire. Au milieu de cette orgie sonore, un album m'a particulièrement chatouillé les tympans, Rock Bottom Ballads du groupe Tim Fingers. Si vous ne les connaissez pas, c'est normal. Déjà, ils sont belges et en plus, ils jouent dans la cour du folk pop indie. Oui, rien à voir avec du prog. C'est mon ami Jean Blaise, que j'embrasse au passage, qui a acheté cette merveille sur Bandcamp. Et comme je surveille ses courses, j'écoute souvent ce qu'il achète. Rock Bottom Ballads est le second album du quatuor belge. Et s'il m'a chatouillé, c'est d'abord à cause de la voix de Félix et de son épure musicale. Rock Bottom Ballads propose 10 morceaux pour 3 quarts d'heure de mélancolie, souvent à la frontière du trip-hop. Autant vous dire, pas vraiment ce que j'écoute le matin en me brossant les dents. Mélancolie, voix d'ange, piano, musique épurée, tous les ingrédients étaient réunis pour que je tombe sous le charme de ce disque qui ressemble un peu à un album acoustique avec Enar Solberg, à M ou bien à Vagrant Slippers du groupe Lagaran. 10 titres hors du temps, loin des canons habituels, qui me font frissonner à chaque écoute. Des sons électroniques en forme de percussion émaillent de nombreux titres comme Misstep ou Little More. Des morceaux généralement courts, à la forme épurée, très acoustique, où la voix semble l'instrument principal sorti de Goodnight Piano, qui atteint 7 minutes et qui est, sans surprise, mon préféré, avec ce sublime duo piano-chant. Goodnight Piano. As we walk to kingdom come, there's no parade, only the rain. J'aime également beaucoup le Hideout à l'atmosphère funky, digne des nuits de San Francisco. Si la mélancolie domine sur une musique relativement épurée, le quatrième titre de l'album, très justement intitulé LSD, dénote ici. Après une ouverture en douceur, la rythmique s'emballe brutalement sur un refrain endiablé, du moins en comparaison du reste. L'antenne 5G fait également un peu désordre dans cet album avec sa rythmique trip-hop. Mais bon, comme j'aime bien le trip-hop, et cette basse continue au clavier où surnage une voix suraiguë, je ne dirai rien. L'album ne comprend qu'un seul instrumental, le Nightclub d'à peine plus d'une minute, joué au piano façon improvisation, et qui n'a qu'un seul mérite, celui d'offrir un break au chant présent partout ailleurs sur l'album. Tim Fingers dénote clairement parmi les groupes que j'écoute d'ordinaire, et vous ne vous y retrouverez peut-être pas en l'écoutant. Mais voilà, je rentrais de vacances, j'avais faim de musique et l'album Rock Bottom Ballads est arrivé à point pour me nourrir. Alors je vous recommande de l'écouter sur Bandcamp, ne serait-ce qu'une fois, pour vous faire votre opinion. C'est tout pour aujourd'hui, on se retrouve lundi pour une nouvelle découverte. D'ici là, écoutez de la musique et allez au festival. Vous pouvez cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique et si vous voulez suivre les prochaines, abonnez-vous. Bisous.